Ó Ayas, tui kiyór dalali no gorór de? Tui foila nomboror mazé Mogor dalal, dui nomboror mazé ARSOr dalal. Sobut sáde didde, tui Mogolla e zabot ekkán leikkós de nái? Yíanottú sobut óiye de tui Mogor dalali gorór. Ar ARSOttún tini nase hoiyaré tor baf uggúa cóhid hoi forisoi dódde, yíanottú sobut óiye de tui ARSOr dalal. Tui dui zagar dalal. No hois, ai mukabela gor. Toré aññí juab diyum. Mone hoó de kiyólla gorór de. Allaye hoó de cóhidi mora moittó. Tin din di de ó zaibar cómot de Adam hotom mair háiye de. Uittarár gollot ódde niki? ARSA de Nobi Sainnár gollot ódde né? Naki Bangladec yían añárar maannek, tor maannekor zobin? Naki fura Ruáingar maannekor zobin? Bahaiya hotá hodún kiyólla hoór? Ze zagar mazé tin din di faribó, hé zagar mazé nizai tin din dibo, nizaiyaré tin din dibolla nizar de Adam hotom mair háiye cúkuriya gor. Decór azadi aññí te no fa. Ki buzáito sódde? Dec hoó de yíanoré mari mori luwa foré. Larái goittó zaibar cómot de mair háiye bóli íinoré tui tin din nái, átiyar nái, uikká nái, híkka nái, koumoré ki dúka dibolla sódde fua? Há? Tor baf taráre dúa rasta dahái diya cídi endilla maincór muúntun. Tuáñra adi añár koumoré iín ki hoitó sódde fua? Há? Tor bafor duara dec sára foijjé de añáttun, noóile sobur lagai. Tor baforé faníye de bát di bóli, zaga di bóli, añárattún zulumor cíkar ói dec sára foijjé de. Tuáñra yó abar añárar muúntu aiyaré de asé, siyasotdar, elómdar, ektivisdar, uittar gulami, uittar dalali goródde, kiyólla goródde? Ei fua gom gorí fún, koumor boddua loi no kélaic. Allaye zendilla roiccáre bosta bori félaiye, bosta bori zaibi, bostat guli zaibi giyói. Allaye bosta bori félaibo, úñciyar. Zin no zanós ín loi dalali no goríc. Zin no zanós ín loi aré tui nak no galaic. Dec ekkán azadi loite manúic mara foribó. Lou diya foribó. Dec ítara fade. Zará cóhid, zará lou der, híinoré tui bodom, híinoré dóñk diyaré de asé, ulda falda elzam diyaré de asé, eé? Tui Allar naformani goríyaré de asé, tui e koumolla ham gorí man goddé óile nizoré nize córma fua. Tui nizoré nize córma. Añárar muúntu tui fua de no, tuáñra zin elómdaror faáñor mastorttún kintará asé, íin oddú añárar fuain. Hoibar no tui? Tóile ítara kamiyabi ói no faredde kiyólla hoi farer né? Tor ustad ókkol dua. Dikkán na ziyót dar yían mazé dúr dúr sese ódde, murubbi no mane de tolla, murubbi no thanos. Murubbir boddua no loc. Cóhidor fua, cóhidor fua, cóhidor fua buli hoiyaré cóhid dánoré dua besa kina goródde tui. Hotá fún, toré fua kiyólla dhaki de? 94 or mazé tui hoódde ki, tor baf cóhid óiye de thaimor mazé tui tor maar feçor bútore. E 94 or mazé tor baforé bát edde zaga di bóli militerir mair hái dec sára foijjé de íba añáttun. Tui fua né ki, baf isá? Tui zodi zanos, zanos en hoilé añára gúngi fano na aisá. Ó Ayas, tui zodi gúngi, tui zodi zanos, zanos, buzor, buzor en hoilé Allah dile añára gúngi fano na. Toi tuáñra murubbi no manodde manúic hodún, tuáñra koumor ham gorí faribí? Tui ki zanos? Tor bafor kaháni uddá tui no zanos. Tui aziya ARSOlla de asé, tinnin asé, minnin asé, hoiyaré de hodún sefai dór, yíanor sobut óiye de tui ek nombor foila cúrur mazé ARSOr dalal. ARSOttún zodi tinnin rakíto, dóñk íbar mazé 400-500 fuain mair háiye, tor baf ezzon cóhid óiye de no. Hoi faros no tui? Añára farar mazé 80 zon fuain gil. Héndilla sairgúa no fañsgúa dhai golai dil 94 or mazé. Añára farat diba gil 80 zoinna dhai, only duwá fua zan loi firi ai faijjé de, ar beggín cóhid óiye. Kessú zanos? Hé? ARSOttún tinnin asé mar hoódde. Ki buzí hoódde? ARSOttún zodi tinnin rakíto, 400-500 fuain 94 or mazé mainna háito. Ar taráttun gosob ói añáti zano foitto. Kessú buzós no tui? Hé? Tinnin asé, siyasot asé mar hoódde, ARSOttún ki buzí hoódde? Ínottún zodi tinnin rakíto, hé? Zodi siyasot buzito, zodi koumolla ham goróya, zobinolla ham goróya óito, Allah taala híinoré dóngco no goitto. Hé? Allar gozob lan óitta jomator mazé zaiyaré de asé tui dalali gorór en hoódde óile, tui Allar gozobolla entezar gor. Ze lamaiyós, lamaiyós, video ar no lamaís. Zodi lama foredde óile añár loi mukabela gor. Ai. Tui hoddúr zanos, añí hoddúr zani, koumor muúntu sabut gor. Ete hamar ekka gór ekkán faile, rum uggúa faile, elóm kessú fori faile, nize dhaktor, mastor, no kuwa lage añárar muúntu. Añárattu elóm no táile añára fura hákikot dokumentor sáte hoiyúm. Tui de 40 fuain mari félaiye hoiyós, híinor dokument uddúa tui di no faribi. Kiyólla bezziti ódde? Hé? Ar tui gorí faribi de ki? Tui cóhidor fua hoódde no né? Tor baf cóhid óiye de yíanor morjada zodi tui buzíti, tui Arkánor zobinot góilti de, Turkir mazé dáiti de no. Ei cóhidor fua mara hoódde báibot. Hé? Tor bafolla zodi tolla ador táke de óile, cóhid hoóde yíanor kimot zodi tui buzíti, tui Turkir mazé dhéra di fori no táiti. Arkánor zobinot góilti de, tui hondilla cóhidor maincór fua, hé? Tor baf cóhid óiye, alhamdulillah, tor bafolla dua gorír, kintu tui, tor bútore tor bafor ekkán na ador muhábbot asé, na ekkán cóhidor muhábbotor muhábbot asé tor bútore, kessú nái. Tui zodi tor bafolla, tui zodi tor bafor fua óiti, tor bafottú, tor bafolla ekkána óile fuittó tottún. Zodi ekkána furodde óile tui Turkiyar mazé dhéra di tái no faiti, tottú Arkánor zobinot góla foittó. Arkánor zobin hoçé, tui hoçé? Koumore ki buzáito sódde fua? Gal ebbere sáf gorí bon gorí félaibo azi. Buijjós né? Toré sai sai táikki de añí zuab no di. Kiyólla uththá fua no buzór. No buzór bóli fura koumoré hóti gorí no faribi to. Hé? E Ruáingaré engori Moge Bormaye ite Ruáinga ekdom mari furai féle de. Tui hondin ekkán leká leikkós? Hondin ehór abas tullíli? Cúdu aññí cóhidor fua, aññí cóhidor fua bóli hoiyaré, tor bafe bekkán cóhid óiye, cóhid yíanoré besa kina goittó sódde, ói bekuf, no faribi, añára así. Buijjós né? Fua. Añárattún dec sára foijjé dé tor baforé zaga donor duara. Te ehón zodi aññí tor baf kúni en hoilé tottún keén laibo? Hakikotor mazé kúni no, tor baf tará ekelase ham goijjíl. Ze faáñor duara tor baf mair háiye, hé faáñot zai kiyólla dalali goródde fua? Tui de uggúa bor dalal. Sobut aññí koumor bazarot aññí. Sobut aññí diyum deri. Hé? Ín ki goródde tui? No zano, nizam mari tak, cík. Koumottún cík, aijjó fonná fori 3 din no. Tui eçé kiyólla guzoró, dáñti guzoró fán, kessú no zani, no fúni, toré zuab di no zane. Zuab di no zane buli thaicós néki? Toré sai sai, sai sai táikki de aññí. Buzí farór né sa, honíkkottún mocara hál loór né soódde. Saidde tui de honíkkottún mocara no loór, honíkkottún zanibálla yó kucíc no gorór. Kiyólla elóm foijjós ebbe tui ki gorór giya. Hotá to beci giya zargói bái fut. Tui ki asanor uore uiththé dóli thaicós néki? No, no. Ar tui din koumoré dúka dibálla soór, tor 1 bosóror kis kisani loi, añárar ehór hotá loi fuar, bái fut buzibálla kucíc goris. Ar tor bafor ze ekkán cóhidor morjada de asé, besa kina gorór, Allar waste yían no goris. Tor bafor gozob foriyaré tui mori zaibi goi. Tui hondilla cóhidor fua óiyos de tui? Tor bafolla tottún hondilla ador asé de? Tottún zodi tui cóhidolla de tor bafolla ador tákito, tui Arkanor zobinot gólti goi de. Turkit dáiti de no. Buijjós né fua? Etolla no zanódde hían loi tui tanatani no goris. Jahad hoóde híanor muúntu tui uggúa añdá. Tui kessú no. Jahad hían, jahad buzé de, jahad gorí fare de íba hono, híba zibáttun Allar elóm asé, asmani elóm zattú asé, te jahad gorí fare de. Jahad hoóde yían híte sine de, híte deké de. Tui hon madrasat foijjós? Dokument ki diyai? Tui jahad goródde tarár muúntu uggúa buk no na, añdá no na? Tui añdá uggúa yá abar dase ítararé golot dórer en hoódde óile, añárattún nizam mari táa foredde na? Añárattún Allar dórar mazé zuab diya foribó to. Toré iín zuab didde Allar dórattún basibálla. Ai golot zodi thórai faródde óile ai sobut loi ai. Mon rakká fé, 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 kamarar bútore uzon no goijjó. Toi fura Ruáingaré hoóir.